Turitg. Hey ciao, bel chi te das aint in chit. Te legres esser Nadal. En pacs decs ei giou sche lunsch. I sa struc spicir. Per nox è di reminent quei il davos minisguard per quest'on. E perquei vainsa pensò da festivar giò oz ün po ensemen. Che manegias? Per gliez dovrainsa franc eneda ün pignol da Nadal. Lez vaia schon eneda preparo ordavant. Che herzig betg. Ed allora anche la decoraziun vetiers. E che ti dastga er betg mancher, en biscuits da Nadal. E per chi nox vegians be lungurella e per chi vigna anc pi spert Nadal, dainsa gist aint giò ossa ensemen in chit ainten la porta di calender d'advent da dumengia. Buca ei tema. Jau sun ei, la Flavia che conta culs affons. Io sun l'Aurlina. Ti fa tema mai tuttenina eri cheu. Yeah, jeu sun cheu perquei ch'jeu drova tiu agid, Lina. Sas, jeu sun vida sepreparar per la fiasta da Nadal e mia stiva caulda, vai jeu semtgau in bi pigniel, quel ei schon pulit ornaus e decoraus, denter auter cun in'idea da not ed in'idea da Ruth. Ed uss meu che una aschia, sas aschia, al davos, aschia, propi una aschia. Hop hop. Exact, il davos hop hop. Ah, forsa has ti Lina per mai aunc in'idea per ina biala decoraziun per miu pigniel. Dai, studia. Ina decoraziun da Lina. Flavia, anzi c'è della natira. Ah, oh Dius, della natira chi dat cheu. Lina natira cheu ha Lina, Lina, schudegia buc schi lunsch. Dai a mi tia roma. Ah, mia roma, naturalmein. Ah, prima roma, grandiosa roba, fenomenala roba. Grazie Lina, exact. Mo sch'jeu mirlu sin quella roma, atgnamain svess jeu ussa grad mussar a ti in rap. A quella roma sain nus durant sc'in instrument. Eu conoschel in rap dals mandarinas. Has ti gust? Io muossel ina ga avon, miri bein, ha? Ok. Savurusa e dultschina. Gustusa ei la mandarina. Ja, ma, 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 mandarina. Madira del cauld sulagl. Ja, sulagl, oh, oh, oh. Raccoltau già bein marvegl. Vai, marvegl, vai, vai, marvegl. In fritg aparti e grondius arriva si dal sid per nus. In tocca mi, in tocca ti. Ni vuless ti aunc in da pli? Savurusa e dulcina. Gustusa ei la mandarina. Gu, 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 gustusa. Madira del cauld sulei. Raccoltau già bein marvegl. In fritg aparti e grondius arriva si del sid per nus. In tocca mi. In tocca te. Ni vuless ti aunc in da pli? Flavia. Ti fas quist versets tuot da da Nadal. Che fas ti lu? Also, ni Oh, nus festivain ensemen, nus saltain, nus cantain, nus hain buns creflis, magari buins ina buna. Eu vain üna nouva cofra. A not è? Rute. Flott. Tuts treis ina nova cofra. Eh, sas, la fiasta. Sche ti e tes affons, sas, nus lein gnir. Na, Lina. Tots treis animals dil god miraculus en mia stiva. Na, Lina, quai va buc mal. Lina. Bien pia. Aber mo in de vus. Jeu vai plaz mo per in de vus. Mo in? Ja, io... A chi importa buc, questo es vus decider. Bien, bien, bien. Sche lu, mira quai, nus vedein una conferenza dils animals el god miraculous. Hopp, hopp, ja sto immediat miracolo, immediat. Hopp, hopp, ti audas lu ti che vegn. Ciao Lina. Flavia è en quel cass era anc dallas davosas preparaziuns per la festa da Nadal. Scu veien sesez orter te a chesa? Che dastgess per te betg mancher da Nadal? Ils schinchets, ils biscuits, il persepen ni forsa tuttegna il pignol? Per me ei en sesez cler. Sainza pignol ni Nadal. Ma perche è in simpel pignol verd daventò il simbol da Nadal? Co che quei ei propi iu cul pigniel da Nadal ei buc del tot clar. Denton schon biars avon che Cristus ei naschius mettevan els Romans roma d'arbagia cun feglia ch'ei adina verda vi da lur casas. Quei fagevan els els dis entuorn els 25 de december, cu ei il pli cuort di e la pli liunga notg digl onn. Sco segn per nova veta e fritgeivladad sin quels dis entscheivan lu puspei a crescher suenter. Zatgei semegliont fagevan entuorn quels dis era lur vischins el nord, els Germans, ni era pievels ella Scandinavia. Els pendevan denton si daigia, la roma da pigns. Ed in pievel dal nord, dals Celts, savessen els mams ni biscuits da Nadal vegnir. Els temevan numnadamein che nauschs spérts vegnan per lur animals duront la pli liunga notg digl onn. Per che quels laschien star els animals, fagevan els mams en fuorma d'animals e devan lu quels als spérts. La tradiziun dalla Roma ad aigia verda sco segn dalla veta e fritgeivladad als cristians surpriu per lur fiasta dalla naschientscha da Jesus. Ed era biscuits fagevan paders e muniessas pli baul en lur claustras e repartevan lu quels alla glieud. Pertgei biars vevan da lez temps buraps per zuccher ni spezarias per far mams. Cul temps ein lu entschiet a metter si entirs pignols enstagl mo da pender si daigia a Roma. El temps medieval, entuorn gl'onn 1500, vegneva Nadal festivau giuadò sin veia cun fieras, tils ed era teaters dalla historia da Nadal. Per entuorn gl'onn 1800 ein entschiet a metter pignols en stiva e perquei che biara gents vevan scumandau las fiastas o sin veia. Els emprems pignols pendevan aunc vid il plauntschiu su cul tgau engiu. Decorai eran i lu cun piziultas, nuschs e meila. Maialas bunas caussas giu dil pigniel astgav'ins denton pér igl emprem da janer, peia da Daniev. Ascheia ei Nadal daventau tec a tec la fiasta da famiglia sco nus enconuschin oz, cun star ensemen entuorn il pigniel, canzuns, bien da maiar e buc emblidar els schenghetgs che deva era schon pli baul pels affons, sche vevan fatg pulit. Damai, entschet cun quel usit dil pignol da Nadal vain nus co en Europa. E da là annò el sa derasò dapertut sin mund. E tgi vegn pil solit sut il pignol da Nadal? I manetg ter nus en mintga cass. E cler ils schintgets. Ma er quels vegnan dir eminent betg repartia dapertut sil mund medem. Otras terras, oters usits. En Tailanda sai esser ch'ins survegn in schenghetg d'in elefant. Sco cheu nua ch'els han fatg ina viseta en ina scola e repartiu schenghetgs a mams a varga duamilli affons. E suenter han ei schizun mussau in pèr trics e saltau culs affons. Ed era en Pologna datti enzatgei special da veser. Els han numnadamein ina veglia tradiziun da baghegiar da tuttas sorts stallas e parts dalla historia da Nadal. Quellas vegnan baghegiadas si e presentadas ell'entira tiara. Aschia per exempel è la stalla da Nadal ch'in pèr artists han baghegiau avon dus onns o da varga 80 tonnas sablun. In presepen da sablun è er bel, ma i sto dar tiers i va angal ple en giavesch per Nadal notg. Che tocca per me simplamaing ve tiers. Frect, ina massa nec foravant ed ina flotta tschagna en famiglia. Oh, jei neiva! Ma doch betg davanti or da fora fiss flot. Bellas festas als giavegia ensemble cun vos chers. A nom di entir team ed enfin il proxim onn. Nus ans vesain. Ciao ciao.